Deh. Ayo deh, bebon dah nak tu lai. Dah taruh dalam tiku tu. Taruh lah jalan deh. Ang dak malam, dak pagi, HP ka HP, HP ka HP. Dak lai kanyang HP tu. Lai buliah baliak kan? Berarti. Malam tarin tadi. Panik lah karin. Bos, banyak, Bos. Eh, kama se cari tadi. Ah, nak paniang tu urang, Bos. Itulah, Bos. Lagi rokok je, Bos. Rokok. Paniang ini, Bos. Deh, ado lo bajas tu. Ado lo pandai ka tanding. Bos, bos, bos. Piti, bos. Hah, tu, bos, ah. Itu, ah, itu, ah, tengok tu, bos, ah. Ah, kama. Piti, ah, piti, piti, piti. Piti. Oh, piti 50.000, ah. Untuak bali bareh dah, Mak Surama. Dah talalu dek den doh. Eh, untuak bali bareh dah, Mak. Aku, ribu lah, jang. Eh, jalah, Mak, rokok lagi, nak makanan lagi dah, Bang, dah, bos tu. Oh, iyo, iyo. Alah, tak ado lah tu, Bang. Apiang, apiang, aku apiang. Tengok apiang. Apiang. Jadi, siapa, Bang? Ada dan rancak apiang, ya. Kenapa kredit tu, Bang? Bang, Bang, cash wali yo, Bang. Iyo, Bang, HP-nyo rancak, Honda buruak nyo. Iko nak cari cash tu, Bang. Ragu lah dia jadi, Bang. Telepon lah dia tukang kredit, Bang. Cash wali yo, Bang. Awak utang, Bang. Telepon anak den dulu, ah. Halo, Mak! Ado kumpul nasi ko, Mak! Ang di ma, Ang? Bara karuang ang bali bareh? Ko den lah ampia mati dak makan siko. Ado kumpul nasi ko, Mak! Sia bang pasang? Ah, di, tunggu situ. Anak baru, eh. Awak punyo kampuang di Kompas tu, urang di kampuang. Cincang sadu. Woi! Ang pangan anak den? Piti ambiak baja, Mak. Sia, sia, sia ambiak piti? Mak. Nanti anak den. Nanti anak den. Aduh. Ang pareman, ang pareman, ang. Wai. Apa, kita kada jadi preman, Cia? Oh, makan, Dik. Makan, Dik. Ah, di ma posisi kami? Uang, Mak. Baju kalau buka, kan? Action. Ang siang malam penting. Action. Ang dari pagi sampai. Saya makan dulu. Ayo. Waang nak malam, nak pagi, nak sore. Satu, dua, tiga. Malah letah den tadi. Panik lah kau ni. Ah, bajago. Jadi waduh, yo. Jadi. Satu, dua, tiga. Woi! Dia lagi bakaran, nah. Hai! Anu, nelpon ajo lu, aman. Nelpon ajo lu. Ah, ada le. Yo, ade. Satu, dua, satu, dua, tiga. Roma! Ado kompolnas di rumah!